ega sio kule kuragira de kamera ba radio lakini jukubwata you go you do your work and leave no to the no group. no kulengana na inche buna Franco kuoyo mbaramba ya chire skori ya sans kinate bera boigo oise kori ebintu byoka okora sako minyokano na abana bakesku isi twangere korre mwana beito bikwege mbaramba because ebintu akobeke content yakobeka koni agote banga yesa gotukuza lakini akoni ebintu bingao njeno tinga mbaramba no ya irene ta sarenge abuya matera ali akabugiri because ile pege ili ae agenderero to koire na gosoase kanisa ya Nyasaye me ogwaka Yesu Kristo liko na kwa mwene musaraba igoro nga panua ebimbinto kibono gotebia abantu surely embaramba manabwana tenchenare ko babono ne film podi no banga abosongo mbasomi abantu gaiga nga film kibabwana te kobwat chi producer chibwana tena chiro chikore tu school abantu bane bari batagiye di school ate bunga lichiko kobona lichiko kobeko muntu obegete gento gasena na abwana te ngento kiabwana te kokore lichiko kiabwana te koiro njira ko bolia serikali ga YouTube yembarambamba ndogokana because no bosia korosia yare ko babia kangiri ya pani gupi tesa koroka mna dia onyeretu lakini ende sali ba tebire ngatiga bamurangeri erese because kene no mana inchi onde bwensi kera kiro muntu nabwa teri bagali okoeresa embarambamba tiga ende galia ne producer ya ene getumbe ebintu biri byonsi pibatini ko rume batoa materara marunga bwate content ngaba ko irina pege moino baira no batige enchiri ya Nyasaye yebwato moroberio Nyasaye goteba ngakero gocha ase nyomba yane igogocha no moroberio kayogocha ne bintu getotete korosie nibo ngoko bangane nkoragerio rabana no embaramba base moniga nche yar ko babia film pod egento yar ko makorera no go delete ekwende eli ya YouTube esiekwe gose asaba mabera adelete mto yosbiroro aso ekorandi enchiri